So today we're going to talk a little bit about the roadmap for the documentation localization in Japanese, and we're going to have a bit of an overview of our process. And joining my presentation is also Yoko Ono, calling from Europe. She is our Japanese language quality manager. はい、今回ですね、私たちの、ドキュメントの日本語化のプロセスと今後のロードマップについて少しお話をさせていただきます。それから今日パネリストに小野陽子というものがおりまして、彼女がですね、今スペインに住んでるんですけども、日本語化の品質のマネージャーをしているものです。で、彼女がですね、これから皆さんの質問にもどんどん答えるために来ていただいてますので、よろしくお願いします。はい。Thank you. So from a very high level, our basic workflow for localization of the documentation is to take the content that's available in English, which is shown in blue, and we send it for a translation management software program. We translate the content and we stage it for testing and then publish it to production. はい、すごく概要としてのプロセスとしては、まず、ドキュメントは英語で用意するんですけれども、その後緑の箱で書かれている機械翻訳のシステムにかけて、その後で、日本人がチェックして、実際の、ステージングというか本番に載せるという形になっています。And then inside this translation memory management software, which is the green square, we follow certain steps. The first step is we leverage existing translation that was previously done to make sure that we have a consistent use of terminology. After that, in order to save time, we apply machine translation, which is provided by DeepL for Japanese, and then we apply human post-editing to make sure that the translation is correct. And then finally, we review. This process is assisted with the help of a glossary and a style guide. Thank you. この機械翻訳のステップなんですけれども、まず最初に、既存の翻訳というのを反映して、翻訳が常に一貫したものになるようにしてます。で、その後 DeepL っていう翻訳ツールを使って機械翻訳をかけた後で、翻訳者がですね、それをチェックして、最後レビューして、本番化するというようなプロセスをたどっています。And Yoko, who is also on this call, it's very involved in the review step. はい、今回このイベントにも入ってくれて小野陽子さんがこのレビューのステップにすごく貢献してくれています。Thank you. So one of the things that we wanted to pay attention is we wanted to make sure that we have good quality when we deliver content for documentation. And good quality for us means that the content is available in Japanese. At the same time, it is posted in English. It is also correct, proper version synchronization, and it is also adapted for the Japanese market. はい、私たちとしてはその品質にとてもこだわっていて、でその品質の定義っていうのは3つあって、1つが、英語版と日本語版がなるべく時間差なく手に入ること、それから日本語が正確であることっていうのと、日本のマーケットから見てきちんと日本語らしく対応した分かりやすい日本語になっていることっていうのが大事なことです。So that's our goal. And in order to achieve that, we pay attention to dependencies that we have on the amount of time it takes to complete translations and the adaptation, the size of the content that we're localizing. For example, our release notes have more than 10,000 words. So if we want to release them at the same time as in English, we have to start early. And also the amount of resources available, how many linguists and how many lead linguists and reviewers are available to deliver that. それを実現するためにその時間とかリソースっていった、制約がある中で、優先順位をつけながらやってます。で、例えばリリースノートとかって1回に1万語以上あるので、もしそれを同時に公開しようと思ったら早く始めなきゃいけないし、そのあたりを工夫してやっています。Thank you. The scope of the work that our team does
it's more than just translation and adaptation. On the first part, under what we call localization, we focus on the content. I'm going to break down this in parts so the translation is easier. I'll stop here. そのドキュメントの、作業のスコープとして、2つあって、そのローカライゼーションとグローバル化っていうのがあります。で、ローカライゼーションの方からまず一つ一つ説明していきます。Thank you. So for the content localized, we pay a lot of attention to our release notes and any dependent files. Those are the latest content that you like to see. And we also pay attention to bug fixes when there's correction on documents, the most viewed articles, and all of the remaining documents. はい、ローカリゼーションの優先順位としては、まずリリースノートとそれに関連するファイルっていうところにすごく注力しています。で、次がバグの修正、誤訳とかの修正ですね。で、3つ目が閲覧回数の最も多い記事で、その後が、残りのすべてという優先順位になっています。And we also pay attention to how the content can be made visible. Therefore, we work on search engine optimization, enhancements, and we work with the content team, the creators, to make sure that they follow best practices to improve the quality of the translation. 2番の SEO の強化というところで、きちんと皆さんが Google とかで検索したときにその欲しいページが探せるように、そのベストプラクティスに従うようにやっています。And up until most recently, we have focused primarily on translating and adapting existing English content. This quarter, we're going to look at how we can create unique content for the Japanese market. はい、これまでは英語のドキュメントをいかに日本語に変えていくかということに注力していきたけれども、これからは、日本で独自に必要になるようなコンテンツを、作っていくということにも注力していきたいと思っています。And so that is overview of the content and availability of content work we do. In addition to that, we work on globalization and internationalization to connect and integrate content appropriately across different channels. その今まで話してきたことがローカル化っていう話だったんですけれども、それに加えてグローバル化っていうですね、その世界中で、統合したドキュメントが、統一的なドキュメントが手に入るようにという取り組みもやっています。Thank you. So an example of integration would be content being found in the A people part of our site in the search page. 例えばその A people とか、FAQ とかのページを、その国際的に統合するようにっていう取り組みをやっています。We also work with technology such as machine translation. There are ways to improve and calibrate the results to improve the quality. はい、そういった、A people とか FAQ のページとかで、機械翻訳の品質そのものを上げて、より少ないリソースで、より良い品質の、And we also have a lot of automation to integrate the source content with the translation software solution, so we can translate updates every 8 hours or twice a week, and we constantly adjust that. はい、その機械翻訳の、パイプラインというのは常に更新されていて、例えば8時間に1回とか、1週間に2回とかそういう頻度で、アップデートがされています。で、ちょっとごめんなさい、最初の1番とか補足すると、A people っていろんな国の人たちが自分たちの言語で投稿をするので、そのあたりをきちんと統合的にどの国の人でも、見れるようにっていうのがその統合化っていうところの意味合いです。すみません。And additional work has to do with understanding how the Zoom-in platform, which hosts the documentation, performs enhancements, and we also participate on new product evaluations.
はい、現行ですね、このローカライゼーションに関しては Zoom Info というプラットフォームを使ってるんですけれども、それをより品質を高めていくために新製品の評価なども行っています。Okay, thank you. So up until now, we had three priorities that we followed when working with the localization of documentation. 今、ローカリゼーションを対応する上で優先度を3つに分けています。So the first priority has always been the release of the release notes and related files, and also bug fixes. 一番の優先順位は常にリリースノートとその関連ファイル、そして、バグですね、誤訳等の修正です。And then the second priority was we always look at analytics to find out which are the most viewed pages in Japan, and we translate, synchronize, and we polish the translations for those pages. 優先度の2番目は、常にアナリティクスのツールを使って日本でどういう記事が一番多く参照されているかっていうのを見ていて、その多かった記事っていうのを優先的にやっています。And then if there's time and we also have money and resources available, we look at translating the rest of the documents. This is what we have been doing up until last quarter. はい、それらをすべてやった上で、さらにリソースがある場合にこの優先度3の残りのすべてに関しての記事をやっています。Okay. So this quarter is different because we have made a commitment to complete the localization of all English documents. So there is never going to be a document that is out of synchronization, out of version, or not translated. So after August, around mid-August, we hope to have always the priority number one addressed. All bug fixes and all files always documented, always translated. このクォーターというかこの四半期は、私たちのところは7月までが四半期なんですけれども、この四半期は優先度1のところにずっと注力してて、だいたい8月中旬以降に関してはこの優先度1のものに関しては全て良い状態の日本語で、参照できるようになるでしょう。Thank you. So we're working with our vendor to see how fast we can deliver bug fix updates. Sometimes we can translate in 1 or 2 days, depending on how big the update is. We want to make sure we always do it in less than a week. その翻訳をするときにその外部の業者を使っていることもあるんですけれども、その直す分量にもよるんですけれども、小さいものであれば1日とか2日とかで直せるように、そのあたりを、注力してやっています。But this has not always been possible. There is a progression in order to get to this level. その修正の分量とかによってそれが常に可能じゃない場合もあります。So when I came into Automation Anywhere in April 2021, there were concerns about the quality of the translation, and we had Google Translate button on the pages. ルチアノは2021年の4月に入ってきたんですけれども、当時はやっぱりちょっと翻訳の品質がひどくて、いつもGoogle のトランスレーションとかを使ってページを見たりしていました。So the first thing we did on the quarter 2 was to have a new vendor to improve the quality of translation. なので、そのルチアノが来たその2021年の4月にまずやったことは、機械翻訳のベンダーを変えるっていうことをやりました。And in Q3, we changed the platform to consolidate our efforts into better technology and improve the turnaround time. 左側の2021年の Q3、第3四半期に、その納期を短縮する、より早く対応できるようにするために、プラットフォームを変更しました。And we integrated better machine translation, which is DeepL. DeepL っていうより良い、機械翻訳のツールを導入しました。So on Q4, just as early as January, as late as January this year, we were able to publish the release notes in Japanese 10 days after the English. Before that, it used to be 2 months. なるほど。
それまで、2021年、今年の、1月ぐらいまでは、だいたいリリースノート、英語版で公開されてから日本語で見れるようになるまでに2ヶ月ぐらいかかったんですけど、今年の1月ぐらいからだいたい10日ぐらいのタイムスパンで提供できるようになりました。And then in Q1 of 2022, right around March, we are able to publish the Japanese release notes on the same day as in English. はい、今年の第一四半期、だいたい3月ぐらいから、英語版と日本語版のリリースノートを同時に公開できるようになりました。And this quarter, we started to work on automation of our TMS so that we can start to detect changes and translate bug fixes as fast as possible between 1 day and 10 days, 7 to 10 days maximum. まさに今この第2四半期っていうのが今なんですけれども、英語版とかで直ったコンテンツのその更新部分を自動的に検知して機械翻訳できるように、今品質の向上に取り組んでいます。So publishing the release notes and the dependent files on the same day as in English is not even highlighted in Q2 because that should be normal from now on. And we also fixed dynamic tags that were showing up in English on the Japanese docs so that everything is translated now. そもそもその、更新の検知とかっていうところはロードマップ上で特になんて言うんでしょう強化されているというかわけではなかったんですけれども、当たり前のこととして取り組んできました。And for Q3, we already have possibly 80 to 90% of the alignment completed. We think by mid-August we'll have all files aligned with English, and I'm going to publish the service level agreement to confirm that bug fixes will be addressed within a certain amount of time, including tickets that are reported about issues in the documentation, and we hope to also implement the SEO enhancements. まさにこれから始まる、2022年の第3四半期というところでは、ドキュメントの日本語版と英語版を同レベルにするっていうところと、SEO の強化だったり、あとその業者との、サービスレベルアグリーメントといって、そのあたりで品質をより上げていくようにやっていきます。Thank you. And then in Q4 this year, we will hope to develop a strategy to customize documentation for the Japanese market. 今年の第4四半期には、日本の市場に向けて、ドキュメントのカスタマイズのオプションを、導入するようなことを、ちょっと評価としてやっていく予定です。So these are the goals for this year. There are some ideas about what to do after that, but I wanted to share this with you today. And I also am open to feedback and questions, and Yoko can help me answer some questions in Japanese as well. これから先もっと先の将来にやっていくべきことはあるでしょうけれども、一旦ちょっと皆さんにこれまでやってきたことと今の時点で予定していることっていうのをシェアしたかったです。で、皆さんからの、コメントとかフィードバックもすごくオープンに聞き入れたいと思っていて、そのためにここに来て、で今日陽子さんが、その質問に答える時の手助けもしてくれるので、ぜひ皆さんからも質問とかコメントがあればどんどんください。